Inflasaun ba presu konsumidór iha Timor-Leste iha fulan Juñu sa'e porsentu 0,1. Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste anunsia dadus kona-ba índise presu konsumidór fulan Juñu. Dadus hatudu índise presu konsumidór ba grupu hotu-hotu iha fulan Juñu tinan ne'e hetan inflasaun porsentu 0,1. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika, Elias dos Santos Ferreira, hateten inflasaun ne'e akontese tanba folin grupu hahán bebidas la'ós alkoólika, hatais no sapatu, ekipamentu no manutensaun mobiliáriu uma laran sa'e iha fulan Juñu. To'o iha fulan Juñu ne'e ita hetan inflasaun 0,1%, se ita kompara ho fulan Maiu ne'ebé mak ita hetan deflasaun 0,2%. Portantu, inflasaun 0,1% ne'e mak sira-ne'ebé, ha'u hanoin ita hatene katak, depois de aprezentasaun ita haree katak iha modo tahan mak ita iha sa'e ba inflasaun 1,5%, se kompara ho fulan Maiu 2025, ne'e tanba afeta husi folin liis-mean mak sa'e, i depois tuir fali mai maka liuliu ba ikan hahán tasi nian, liuliu ba ikan sira-ne'ebé mak fa'an jeleira, ne'e mós nia inflasaun 1,8%, se ita kompara ho fulan Maiu de 2025. Ida fali tuir fali mai mak ida kafé ho xá, ne'ebé mak 0,3%, ita hatene katak depois de fulan kotuk kafé ida be pakote ida ki'ik ne'e la iha tiha, entaun ba afeta kedas mak nia presu sa'e, i depois nia fulan kotuk nia mosu fali kafé ne'ebé hanesan maibé nia folin ne'e sa'e tiha, portantu uluk $1,50, agora sa'e ba 2,50 até 3 dólares. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e mak sa'e, i depois ai-fuan liuliu ba saburauk ho apel, ne'ebé maka sa'e 0,3%, tanba ita haree katak depois ita haree fulan rua, fulan tolu liubá, tanjerina sira barak iha pateo, ida-ne'e ita haree ba nia presu ne'e tun, maibé agora ne'e saburauk sira depois ita haree mós agora menus ona, entaun automatikamente iha sira fa'an iha jeleira ne'e mós sa'e ba 0,3%. Buat sira seluk ne'e ha'u hanoin folin normál. Liuliu ba ita hetan deflasaun ne'e mak iha na'an, liuliu ba ayam-potong ne'e mós nia folin tun, i depois ba sasán sira konstrusaun, liuliu ba folin triplex mós nia tun, ida-ne'e mak hetan deflasaun, maibé em geral katak depois ita haree, portantu ne'e ida-ne'e maka em geral ita iha, apezar ke ita funu iha Médiu Oriente hanesan Israel ho Irán, maibé la afeta liu ba presu mina ne'e. Presu mina ne'e nia sa'e uitoan, se uluk $1,15, agora $1,20, balu $1,25. Portantu, diferensa ne'e iha 10 sen, 5 sen, iha depende ba fuel sira be fatin sira be fa'an, inklui iha Dili no mós iha munisípiu sira. Dadus hatudu grupu hahán no bebidas la'ós alkoólika sa'e porsentu 0,2, hatais no sapatu porsentu 0,1, no ekipamentu manutensaun no mobiliáriu uma laran porsentu 0,1. Iha grupu hahán no bebidas la'ós alkoólika ne'ebé folin sa'e mak hanesan, modo tahan porsentu 1,5, ikan no hahán tasi porsentu 1,8, kafé, xá no kokoa porsentu 0,3, enkuantu produtu balu mós folin tun hanesan masin-midar, marmelada, mani-been, xokolate no hahán midar porsentu menus 1, na'an porsentu menus 0,4, foos porsentu menus 0,2, mina bokur porsentu menus 0,4, produtu ai-han porsentu menus 0,2. Dadus inflasaun anuál iha fulan Juñu tinan ne'e kompara ho fulan Juñu tinan 2024 la iha mudansa. Romaldo Neves, Marito da Costa, GMN.